Nilip constituency ke parlo Nihang Karbi Baptist Association mate NKBA Koilamati Mission Sub Center ke parlo Koilamati Baptist Church Amondoli pen Weslyna Teronpi Hatun Bible Institute Bachelor of Theology mate B.th angdeng pijut ponlong pamilo NKBA Mission Manjalong pensi labang suangdeng pijut ponlong pamilo Weslyna Teronpi lake bihek hutpenta aning reset lapen mission joine nonanta isi kengse lapen mission pensi Bachelor of Theology ningkan ke thoma pharman chipa undun pamilo Weslyna Teronpi langli bihek hutpensi asar burabang chevoi juilo lapen asar piabang ke kaprek penan pateng du thukoklo lapusona pora hut apisar Koilamati area SGB Lawrence Teron lapen nangthoi timung piatum abangsi Weslyna Teronpi phan chilana chiora ponthusi lupachali ponthulo lapen alang litum pensi peer thiamek pachechar dunsi higher secondary mate second year an lupachali ponlo lapen aphitu monduli lapen alang litum hemtunisi chedonsi alang liphan isi mesenadim NKBA manjami sonalong an Bachelor of Theology pachali dunthulo alang li kadu kavi Bachelor of Theology ke charli angdeng ningkan ke thoma pharman an pijutlong pamisi puthot alang liphan sitame kedeng angthe Koilamati Baptist Church mondoli pen kedamtang aru chikloni 5 clear ni an mondoli pen alangli phan deng ponthulo lasom si alangli pen kachi than ponthu nili bihek pen nili lapusona kopai kavidet nangjia bang sitame nili pisaratum akirap thepi gajok nili lapuson akirap lapen kachong hong theka pot puta ninga klong pen Weslyna Teronpi kachurolam the pipa jerpon lapen nili nona kaprek akang tu yang deng ke chari dun thujia phan ning hanglang bon sitame labang solong pen ke arna malong pen lapen ladak nili pisar atum pen ahir jume lapen akirap ko antong nang pidun thujine pusi chethan pon lapen alangli pen radaphan isi ke pachini ponthu lapuson Bachelor of Theology along pen ke chali lake mepik pusi chethan pon athe arna maphan kiru lunlam lapen isi manghume me project experience kachilong pon thepik pusi chethan pon lapen ke charli sekang bon sitami teacher tum lapen hadak charli rapet jirpo tum pen kaching hon lapen akira thepik pusi chethan pon lahai kadu ka vela ke arna me hirjumi lo pusi Weslyna Teronpi chilakha pon Bible Institute ke lagi isi theology analo mithang mission alo nasi hadak kacharia course ke hinido isi ke CTH pula certificate of theology lapen isi bangke BTH pula Bachelor of Theology la hinyang ne isi certificate of theology bangke nikan hinia course phan lapen Bachelor of Theology la bangke nikan ke thoma course phan Tana nali ningkan ansi la dak labang so kachali long nali ap kachali don nili ningkan ke thoma course bang sinili ke andun Bachelor of Theology la ke BTH course bang sinili chali do Tana nali kachali don la pason mondoli pen akirap la puson long pon ma manda nali methang jungjung hem pen pusi chali pon la labang so pata nili ke chali dam abangke akirap abangke isi bangke monduli tum pen akirap abangke isi recommendation pen ang charab dun lo tami financially lan full sponsor phan kini phan kachirap ave se tami alang tum abang nili phanang che don dun si nili hadak chari dun lo ngol pen ke chari financially full support abang nili kapre monduli along pen apena hemtu na tum along pen si ke chari akuda course ki ena akuda phan financially bank nang support Koilamati pen Samsung ti Carbing Long Life